Y sin lugar a dudas fue uno de los años más importantes para estudiantes de Río Cuartos, que lograba de alguna manera imponerse, más que nada en este primero de los partidos, en la primera nacional. La primera de la fecha fue frente a Estudiantes, partido que había terminado 3-0, y Sepúlveda era el encargado de convertir el segundo de los goles. El primero había sido de Fugle a los 22 minutos. A los 45, Sepúlveda sentenciaba el partido para darle el 2-0 frente a Temperley. Claramente iba a ser uno de los partidos más importantes para el jugador, porque tras esa jugada que el arquero trataba de alguna manera de corregir, Sepúlveda aprovechaba y a los 54 minutos convertía y ponía el 3-0. Nos vamos a la fecha 8. De esta primera nacional, el partido iba a ser 3-1 frente a Guillermo Brown, y con el penalazo de Sepúlveda a los 70 minutos logró imponerse con esta diferencia de 3-1. Sepúlveda iba a ser el encargado de marcar el tercero de los goles para Estudiantes de Río Cuarto en un muy buen partido. Seguimos, vamos a seguir repasando qué pasaba en una nueva fecha frente a Alvarado. 3-2 perdía el equipo de Río Cuarto, pero Sepúlveda hacía de las suyas. A los 39 minutos colocaba el cabezazo imparable para el arquero de Alvarado, que prácticamente no la veía venir. Y en este partido, en la fecha número 15, iba a ser el hat-trick para Sepúlveda, que frente a Deportivo Morón el partido finalizaba 3-1 con el equipo de Río Cuarto jugando en condición de visitante. A los 77 minutos, Sepúlveda daba el empate. Deportivo Morón había arrancado con el pie derecho a los 67 minutos y el empate venía de la mano de Sepúlveda. 83 minutos pasaban del partido y con una muy buena jugada también el jugador aprovechaba y convertía el resultado, que iba a ser el 2-1. También en un muy buen partido que sin lugar a dudas lo iba a dejar a Sepúlveda como uno de los jugadores referenciales dentro del equipo riocuartense. Un pase prácticamente solo por la derecha, el arquero que rozaba prácticamente la pelota por las manos. Así finalizaba los partidos de Sepúlveda.